Hola a todos. Este video es para la lección del día lunes 18 de mayo, así que espero que lo vean completo. Esta ocasión vamos a hablar acerca del sonido suave y el sonido fuerte de la G y sus cambios. Por ejemplo, sonido fuerte, sonido suave que se puede convertir en sonido fuerte si le agregas la U o las diéresis. Vamos a empezar primero con el sonido de la letra G. El sonido suave es cuando usas las vocales E, I. Quedaría de la siguiente manera. G, ji. Y el sonido fuerte tenemos las sílabas ga, go, gu. Hasta ahí vamos bien, ¿verdad? Ahora, si tú quieres que la letra E y la letra I suenen fuerte, en ese caso vas a tener que agregarle una letra U en medio de la E y la G. Quedaría de la siguiente forma. Ge, gi. ¿Se fijan cómo se convirtió en fuerte? Pero eso es porque le estamos agregando la letra U en medio. Mucho cuidado. Y también tenemos el sonido con diéresis. Este sonido suave de la letra E y la letra I va a sonar diferente si usas la diéresis. En este caso va a sonar exactamente como suena la vocal. Va a sonar E y va a sonar I. Le agregamos la U con la diéresis y vas a pronunciar cada letra. Va a sonar de la siguiente forma. Fíjate cómo cambia. G, ji. Si tú le agregas la U con diéresis, va a sonar gue, gui. Gue, gui. Qué diferencia, ¿verdad? Estas son reglas de ortografía muy importantes. Para que ya no confundas la letra J con la letra G, es importante que leas todos los días y recuerdes las palabras con G, ya sea sonido suave, sonido fuerte, ya sea querer convertir el sonido suave en sonido fuerte agregándole la U, o si quieres que todas las letras suenen, tienes que agregarle la U con la diéresis. Vamos a ver unos ejemplos. Aquí tenemos palabras con el sonido fuerte, ga, go, gu, como gato, algas, gorila, alegar, gaviota, gota, gusano, gusto. Y ahora el sonido suave, je, ji, como género, gigante, generoso, gitana, agitar, agenda, ágil, gentil. Y aquí tenemos usando las sílabas, convirtiéndolas a la sílaba suave en fuerte. Tenemos ge, gi, como guirnalda, como guerra, manguera, guitarra. Bien. Por último, vamos a hablar de las palabras que necesitan diéresis. En este caso, tenemos la palabra güero, antigüedad, bilingüe, como todos ustedes, ungüento, zarigüeya, vergüenza, cigüeña, averigüé. ¿Se dan cuenta cómo cada letra suena? Fíjate, güero, güero. Solamente lo vas a poder lograr cuando agregas una U con diéresis en medio de una G y la vocal E o la vocal I. ¿Quedó claro? Entonces ya sabes, sonido suave de la G, G, ji. Sonido fuerte, ga, go, gu. Si quieres que la E y la I suenen fuertes usando la G, tienes que agregarles la letra U en medio para que quede ge, gi. Y si quieres que todas las letras suenen cuando usas las vocales E, I usando la G, entonces tienes que agregarles la letra U con diéresis. Y quedaría gue, gui. Como pingüino, ¿verdad? Como cigüeña.
¿Listo? Espero les haya quedado claro. Ya saben, cualquier duda, ahí estoy, ClassTag. ¿Listo? Que tengan buen día. Bye.